Zia gual lungthim chu Pathian in pu le la. Zia gual a lungthim pu chu ama ahi chu la. A put tâk leh le hethiam leu hin la. La insung dinmun leh haksatna ka hung hetthiam piak ma mai. I la hethiam puai. Hosea tuanthu i hetthiamna dingin a len lai hun hi i hetthiam masak u ngai na. Amau chun Pathian hing dik tak thu ngaisâng in siamkawm pathian a ho zaw a. Tichun, thupiak pe dingin jawlnei kiti a min Hosea a sawlpiak hi. Kei gual numei la doi zing hi mak ka sai. Pathian doi dan ahi chu la. Chuleh damsung a hun hepi zing ka kitiam hi. A dik tak in vang nei leh lamte leh siamkawm pathian ziakin i Pathian uh i zuakdok zo tau. Thil lo um hung tung ding ahi. Malam gamte hin kisik ah i lung ui heilo ua leh hun haksa tak tuak ding i hiu. La Pathian chu a gitlo tuak ne. La thugen ziak ah kei le ei ho nuam ta pua. Pathian thupiak vang ka theng thei puai. Vaihawmna hung tung ding la ti chu mi suklauna di bep maw? Pathian mite ziakin ka lungthim a nai. La thugente chu thulâk lo. La kiang ua thu ka gente hi Pathian thu leh thutak ahi. A vai gei ma'n kingaituai tiu. Zia gual thu hi la hung gen kit ngei ngei leh phalo dai aw Hosea. I kichen dai. Zi la nei hilo. Ka zi tawh ka kikhennau a sawt ta e. Zia gual mai hi hi ding la hiu. Pathian dik tak Abraham Pathian, Isaak Pathian, Jakob Pathian kiang ah chun kile kit tau in. Nang hi zaw inla, keu Pathian in ei enkol hoi hilam. Puidok unlang va zuak u. Kin a kin in. Ei thau aw, bang ka hi hial a maw? Ei thau aw. Ei thau aw ka ti chu ei thau ah. Epha dim khat barley a chi kit a. Kei dangka 50. Dangka 50 a maw? Epha dim barley le, leh epha lang barley tawh. Hung la, la gen zosia chu hung chawi inla hung kipui ta'n. Ka hung hepi hi. Hung hepi zing ding ka hi.